Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігі мен Волков геология акционерлік қоғамы арасында меморандум жасалды. Көп жылдық тарихы бар алматылық ірі компания мұнайға саласы мен тау-кен орындарын барлауға арналған құрылғыларды кәсіп орындардан сатып алумен айналысады. Осы күні ірі компания башлығы жергілікті серіктестіктермен тығыз әріптестік орнату арқылы отандық тауар өндірушілерді қолдамақшы. Бүгінде отандық тауарға тапсырыс беруші ірі компания мен кәсіпорындар арасындағы әріптестікті нығайту маңызды. Жұмыс сапары аясында Волков геология акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Болат Ушкенов пойыз венчурлік фирмасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Алматылық мейман компанияның қауқарымен онда шығарылатын өнім түрлерімен танысты. Өз қызметін 10 жыл бұрын бастаған солтүстік қазақстандық кәсіпорын бүгінде геологиялық барлау жұмыстарына және мұнай-газ өңдеу саласына қажетті құрылғылардың 6000-нан астам аталымын әзірлейді, дені құрал саймандар. Волков геология акционерлік қоғамына басқарма төрағасы болып, бір ай бұрын ғана тағайындалған екен. Осы себепті облыс әкімдігі мейманды өңірімізге арнайы шақыртып, серіктес компаниялармен жақынырақ таныстыруды жөн санаған. Петропавлдағы көп салалы жабдықтар зауыты қатты пайдалы қазбаларды жер астынан өндіріп алатын компаниялардың тапсырысын орындайды. Серіктестік уран өндірісі мен тау-кен орындарын бұрғылауға арналған жабдықтар шығаруда ел бойынша алдыңғы орында. Айта кету қажет, көп салалы жабдықтар зауыты Волков геология акционерлік қоғамының тапсырысын 10 жыл бойы орындап келеді. Сказал, что мы сделали разрушающий инструмент в Казахстане. И вот, слава богу, мы уже 3 года отработали. Волков геология акционерлік қоғамының әкімшілігі зауыт шығаратын өнімдердің сапалы екеніне көз жеткізген. Сондықтан екі тарап одан әрі серіктестікті нығайтуға қарсы емес. Кездесуде облыс әкімдігі Волков геология акционерлік қоғамымен ұзақ мерзімді тығыз әріптестік орнату жөніндегі меморандум жасасты. Сейчас подписан меморандум. Ертеңгі күнге сеніммен қарау үшін осындай келісімдердің уақытынан бұрын жасалғаны дұрыс. Біздің зауыт елімізде алдыңғы қатарлы кәсіпорындардың бірі. Өзге компаниялармен бәсекелес болуға шамамыз жетеді. Материалдық техникалық кешеніміз мығым. Өнім бағасы қымбат емес. Көп салалы жабдықтар зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Волков геология акционерлік қоғамымен келісім шартты тағы 3 жылға ұзартпақшы. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.